Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. قال الله تعالى في كتابه الكريم إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتاكم waqufu an masawihim. Salam sejahtera semoga tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta segenap keluarga, sahabat dan para pecinta mereka sampai hari kiamat. Salam sejahtera juga terucap kepada segenap yang hadir di dalam majelis yang mulia ini dalam acara Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sudah kita bacakan tadi hadisnya. Sekaligus malam ini kita mahawul guru kita, panutan kita, al-alimul allamah, tuan guru Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau dikenal dengan sebutan Abah Guru Sekumpul. Di sini sedikit akan ulun bacakan riwayat singkat beliau. Mudah-mudahan berkat beliau, berkat guru-guru beliau, Allah Subhanahu wa ta'ala akan menurunkan limpahan rahmat dan maghfirahnya kepada kita semua. Alimul allamah, tuan guru Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau disebut dengan Abah Guru Sekumpul. Beliau dilahirkan di sebuah kampung yang bernama Tunggul Irang, yaitu kampung kecil di kota Martapura, sekitar 40 km dari ibu kota provinsi Kalimantan Selatan. Beliau lahir pada malam Arba tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah atau bertepatan dengan tanggal 11 Februari tahun 1942 Miladiah. Di masa kecil beliau selalu berada di samping kedua orang tuanya dan di samping neneknya yang bernama Salbiah. Mereka memelihara tuan guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani dengan penuh kasih sayang, namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid, pendidikan ibadah,
akhlakul karimah, serta membaca Al-Quran. Dengan demikian, guru pertama beliau di dalam bidang tauhid, di dalam bidang ibadah, akhlakul karimah dan Al-Quran adalah ayah dan nenek beliau sendiri. Dan kemudian beliau melanjutkan belajar Al-Quran kepada guru Hasan Pasayangan. Dalam usia kurang lebih 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Karaton Martapura selama 2 tahun. Adapun guru beliau ketika itu adalah Guru Abdul Mu'id dan Guru Ahmad Zaini Umar. Ketika usia beliau kurang lebih 9 tahun, maka beliau meneruskan belajar ke Madrasah Darussalam sampai selesai. Adapun guru-guru beliau di Madrasah Darussalam di tingkat tahdiri atau ibtidai dan di tingkat sanawi atau adi adalah Alimul Fadil Guru Sulaiman, Alimul Fadil Guru Haji Abdul Hamid Hussein, Alimul Fadil Guru Haji Mahalli Abdul Qadir, Alimul Fadil Guru Haji Rufi'i, Alimul Fadil Guru Muhammad Zain, Alimul Fadil Guru Syahran, Alimul Fadil Guru Haji Husain Dahlan, dan Alimul Fadil Guru Haji Salman Yusuf, dan Alimul Fadil Guru Haji Sya'rani Arif, dan Alimul Fadil Guru Haji Husain Qadri, dan Alimul Fadil Guru Haji Salim Ma'ruf, dan Alimul Fadil Guru Haji Saman Mulia, dan Alimul Fadil Guru Haji Salman bin Abdul Jadid. Adapun guru beliau di bidang tajwid adalah Al-Alimul Fadil Haji Sya'rani Arif, dan Alimul Fadil Al-Qari Al-Hafidh Haji Nasrum Tahir, dan Alimul Fadil Haji Aini Kandangan. Adapun guru beliau di bidang tasawuf dan suluk adalah Alimul Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan Bangil, dan Alimul Allamah Kiai Palak Bogor, dan Alimul Allamah Al-Qutub Al-Syekh As-Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Adapun sanad-sanad di dalam berbagai bidang ilmu dan tariqat beliau terima dari guru beliau, yaitu Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Al-Qutub As-Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi, dan Alimul Allamah Al-Arif Billah Al-Qutub Al-Syekh As-Sayyid Abdul Qadir Al-Bar, dan Alimul Allamah As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, dan Alimul Allamah Al-Syekh Hasan Masyad, dan Alimul Allamah Al-Syekh Muhammad Yasin Al-Badani, dan Alimul Allamah Kiai Palak Bogor, dan Alimul Allamah Al-Syekh Ismail Al-Yamani, dan Alimul Allamah As-Syekh Hasan bin Muhammad Fada'ak Al-Maki,
dan alimul allamah Asy-Syaikh Zakaria bin Abdullah Bila. Adapun guru yang membimbing beliau yang pertama secara ruhani adalah alimul allamah Asy-Syaikh Ali Junaidi Brau, dan adalah Asy-Syaikh Al-Murabbi Mursyid, yaitu guru yang membimbing beliau secara khusus di dalam menjalani tarbiyatus sufiyah adalah alimul allamah Asy-Syaikh Muhammad Syaruni Abdan Bangil. Kemudian alimul allamah Asy-Syaikh Muhammad Syaruni Abdan Bangil menyerahkan beliau kepada Kiai Palak Bogor. Yang seterusnya Kiai Palak Bogor menyerahkan kepada alimul allamah Asy-Syaikh Sayyid Muhammad bin Amin Al-Qutbi, hingga kemudian alimul allamah Asy-Syaikh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi menyerahkan kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari secara ruhani, hingga Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari menyerahkan ke bawah bimbingan Sayyidul Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alimul allamah Tuan Guru Asy-Syaikh Muhammad Zaini Abdul Ghani, beliau adalah seorang yang cerdas. Semua pan ilmu beliau kuasai, ilmu zahir ataupun ilmu batin, tidak terkecuali ilmu alat seperti ilmu nahwu, ilmu sharaf, ilmu mantiq, ilmu balaghah, ilmu tajwid, ilmu arud dan lain-lain. Kecerdasan beliau di dalam memahami ilmu sangatlah tinggi. Ilmu zahir dapat dihubungkan beliau kepada ilmu batin, bahkan ilmu alat sekalipun dapat dipahami beliau menjadi ilmu sufi. Semua itu menunjukkan bahwa beliau adalah seorang yang at-tabakhuru fil ulum. Ilmu beliau itu seperti lautan. Alimul allamah Abah Guru sekumpul, beliau adalah seorang ulama yang menghimpun antara syariat, tariqat dan hakikat. Beliau juga seorang yang hafaz Al-Quran, hafaz tafsirnya, yaitu tafsir Al-Quranil Azim lil Imamil Jalalain. Beliau juga hafaz matan Alfiyah Ibnu Malik dan hafaz kitab Bajuri Hasyiat Fathul Qorib. Alimul allamah Tuan Guru Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, beliau adalah seorang ulama zuriat Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang menghidupkan kembali amalan-amalan serta tariqat yang diamalkan oleh Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena itu majlis pengajian yang beliau laksanakan, baik majlis ta'lim maupun majlis amaliyahnya, seperti majlisnya Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani, beliau juga adalah seorang yang senantiasa bersifat hilim, bersifat lemah lembut, ramah tamah, kasih sayang kepada sesama makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian pula sifat sabar dan sifat tahammulul adza minan nas, yakni sabar menyandang sakit tatkala disakiti oleh manusia. Semua sifat-sifat itu
sangat nampak pada diri beliau. Adapun sifat pemarah sangatlah jauh pada diri beliau. Alimul Allamah Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, beliau mempunyai prinsip di dalam berjihad, benar-benar mencerminkan apa-apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Misalnya seperti beliau diundang untuk menghadiri suatu majlis yang sifatnya dakwah Islamiyah atau majlis yang membesarkan, memuliakan syiar Islam. Maka sebelum beliau pergi ke tempat atau majlis tersebut, maka terlebih dahulu beliau turut menyumbangkan harta beliau untuk pelaksanaannya. Maka setelah itu barulah beliau datang. Jadi beliau berjihad dengan harta terlebih dahulu, kemudian barulah berjihad dengan badan. Artinya beliau mengamalkan, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Alimul Allamah Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, beliau seorang ulama yang mengikuti jejak datuknya Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang asalnya tinggal di Karaton, kemudian pindah membuka perkampungan baru di dalam pagar, mengembangkan pendidikan agama di dalam pagar. Maka Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani pun juga pindah dari Karaton ke Sekumpul, membuka komplek perumahan di Sekumpul, mengembangkan pendidikan agama di Sekumpul, mendidik para anak murid, para jamaah di dalam meningkatkan iman, ilmu dan amal serta takwa kepada Allah di Sekumpul. Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, beliau adalah orang yang selalu rendah hati. Mungkin itulah salah satu yang membuat karisma beliau semakin memancar, karena orang yang bersifat rendah hati itu akan membuat pemiliknya ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah beliau berkata, kata beliau, aku kadang keluar kamar untuk pengajian kitab, melainkan atau kecuali sebelumnya aku berdoa terlebih dahulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ya Tuhanku, dengan berkat orang-orang yang datang ke majlisku ini, ampunilah dosa-dosaku dan ampunilah dosa-dosa keluargaku. Dan apabila ada tamu yang datang ke rumah beliau, maka sisa-sisa air yang diminum oleh tamu-tamu tadi dikumpulkan oleh beliau di dalam suatu wadah, selanjutnya diminum oleh beliau. Niat beliau tidak lain, beliau ingin mengambil barokah dengan orang-orang yang berbaik sangka kepada beliau. Apalagi bila beliau berhadapan dengan zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak peduli apakah zuriat Rasulullah itu tua atau zuriat Rasulullah itu muda atau zuriat Rasulullah itu alim atau tidak alim. Beliau tidak merasa diri beliau lebih daripada mereka-mereka itu, karena kata beliau, mereka itu adalah darah dagingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka itu
sejuzuk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap tindakan beliau selalu meminta pendapat dari guru-gurunya yang masih hidup, atau beliau menunggu isyarat daripada guru-guru beliau yang sudah meninggal dunia. Setengah dari perkataan abah guru sekumpul, kata beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaru billah wa yasma'u billah. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu beliau melihat dan mendengar segala pekerjaan makhluk. Hikmah Rasulullah melihat dan mendengar segala pekerjaan atau perbuatan makhluk itu adalah supaya kita berhati-hati dan supaya kita ingat akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat akan, kata beliau, bahwa nur Muhammad itu selalu menyintar kita. Selama kita ingat kepada nur Muhammad itu selalu menyintar kita, maka selama itu juga bertambah nur kita. Setengah dari perkataan beliau, tidak wujud sekalian alam kalau tidak dengan nur Muhammad. Tiap-tiap sesuatu ada mengandung nur Muhammad. Setengah dari perkataan beliau, kata beliau, jikalau kamu melihat, kamu mendengar guru itu membacakan kitab atau guru itu menasehati kamu, maka rasakan oleh kamu melihat akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan rasakan oleh kamu mendengar kalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengah dari perkataan beliau, cara kita berdakwah, ingat akan terlebih dahulu bapak ruh kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ingatakan bapak jasad kita, yaitu Nabi Adam alaihi salam. Kemudian ingatakan bapak agama kita, yaitu Nabi Ibrahim alaihi salam. Maka insya Allah orang akan menurut lawan kita. Setengah dari perkataan beliau, cara kita marah kepada manusia yang berbuat maksiat adalah hati kita tetap mendoakan, mudah-mudahan orang yang berbuat maksiat itu mendapat petunjuk, mendapat rahmat, dan mendapat keampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sekalipun mata kita atau muka kita menunjukkan seperti orang yang marah. Setengah dari perkataan beliau, cara bergaul, kata orang yang muda kepada orang yang tua, sampian itu tuha, sampian itu banyak beramal daripada kami orang muda. Kemudian kata orang tua kepada orang muda, ikam itu muda dan ikam itu tak kurang atau kada banyak berbuat dosa maksiat kepada Allah. Kata orang kaya lagi kepada orang fakir, ikam itu fakir dan ikam itu kada banyak kena dihisab di negeri akhirat. Maka kata orang fakir kepada orang kaya, ikam itu kaya, ikam itu kawa banyak bersedekah. Setengah dari perkataan atau wasiat Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani, kata beliau, hormati olehmu akan ulama, baikkan prasangkamu terhadap orang Islam, dan murahkan hatimu dan murahkan hartamu, dan maniskan mukamu terhadap orang lain. Jangan engkau menyakiti akan orang lain, baik dari segi badannya atau hatinya, dan mudahkan hatimu memaafkan kesalahan-kesalahan orang yang berbuat jahat kepadamu.
Setengah dari perkataan beliau pula, janganlah engkau merasa lebih baik dari orang lain sekalipun ia adalah orang kafir. Ujar Sidin, kita kada tahu orang kafir itu, siapa tahu inya akhir hayat, inya beriman, masuk agama Islam dan matinya husnul khotimah. Kita kada tahu. Setengah daripada wasiat beliau, jangan engkau menggaduhi orang lain nang aduasa, orang nang hiri dan dengki kepadamu, melainkan engkau serahkan saja semuanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setengah daripada wasiat beliau, jangan bakhil, yakni hendaklah kalian menjadi orang pemurah, karena sifat bakhil itu adalah sifat mazmumah, yaitu sifat yang tercela, dan sifat bakhil itu adalah sifat yang paling bandel, karena sifat bakhil itu tidak akan keluar sebelum sifat-sifat mazmumah lainnya keluar. Dan apabila keluar sifat bakhil, maka berarti sifat-sifat mazmumah lainnya sudah keluar terlebih dahulu. Kata beliau, janganlah kalian makan di rumah orang bakhil. Kenapa? Ujar Nabi di dalam hadis, makanannya orang bakhil itu, makanannya orang pemurah adalah obat, dan makanannya orang bakhil itu adalah penyakit. Makanan orang pemurah itu obat, yaitu menguatkan tubuh kita untuk melaksanakan taat dan ibadah kepada Allah. Kalau kita makan di rumahnya orang nang bakhil, itu penyakit. Apa penyakitnya? Yaitu akan melemahkan tubuh kita untuk mengerjakan taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setengah daripada wasiat beliau, jangan terlalu banyak berkawan. Cari kawan yang menunjukkan kamu kepada mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala, dan cari kawan yang selalu menasehati akan kamu. Setengah daripada wasiat Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, kata beliau, para lawan orang yang paling baik akhlaknya. Macam apa memarakinya? Yaitu duduk di hadapannya. Siapa orang yang paling baik akhlak? Orang yang paling baik akhlak itu, kata beliau, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam apa duduk di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata beliau, baca salawat. Orang yang membaca salawat itu, maka orang itu semajlis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu inya membaca salli ala sayyidina Muhammad, maka inya semajlis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu inya membaca Allahumma, maka inya semajlis dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya semajlis itu bukan kayak kita ini, Pak. Artinya orang itu mendapat curahan rahmat dari Allah dan mendapat curahan rahmat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Pak. Makanya disuruh waktu kita membaca Allahumma, maka hadirkan Allah, ujar Sidin. Waktu kita membaca sholli ala sayyidina Muhammad, maka hadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita akan mendapat curahan rahmat dari Allah, kita juga akan mendapat curahan rahmat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara karomah Tuan Guru Abah sekumpul tidak sedikit
dari orang-orang yang fasik seperti perampok, penjudi, pemabuk, ahluz zina, berubah menjadi orang yang baik setelah mendengar nasihat-nasihat beliau. Adapun karamah beliau yang paling besar adalah istiqomah, terutama istiqomah beliau di dalam berbakti kepada kedua orang tuanya, istiqomah beliau di dalam berbakti kepada guru-gurunya, istiqomah beliau di dalam menuntut ilmu, istiqomah beliau di dalam mengamalkan ilmu, dan istiqomah beliau di dalam mengajarkan ilmu. Bahkan beliau tetap menyempatkan diri untuk mengajar sekalipun di dalam keadaan berbaring yang disebabkan oleh sakitnya. Itu merupakan salah satu bukti kasih sayang beliau kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar mereka umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi orang yang berpengetahuan agama serta mendapatkan keberuntungan di dunia ini dan di akhirat, sehingga banyaklah murid-murid beliau yang menjadi ulamaul amilin serta mendapatkan makom wasil ilallah. Walhasil, keutamaan beliau sangat banyak, perilaku utama beliau sangat nampak, bahkan lebih nampak dari matahari di waktu zuhur. Beliau diwafatkan pada subuh hari Arba tanggal 5 Rajab tahun 1426 Hijriah, atau bertepatan dengan tanggal 10 Agustus tahun 2000 Miladiah. Jumlah umur beliau 65 tahun Hijriah atau 63 tahun Masehi, dan beliau dimakomkan di samping makom Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Muhammad Saman Mulia dan Alimul Allamah Al-Arif Billah Syekh Haji Salman bin Abdul Jalil. Beliau dimakamkan di komplek Ar-Raudhah di Sokumpul, dan makom beliau banyak dikunjungi orang dari berbagai daerah. Akhirnya kita semua berharap mudah-mudahan berkat dari Tuan Guru Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani selalu dilimpahkan kepada kita. Mudah-mudahan berkat beliau, berkat para solihin, Allah subhanahu wa ta'ala menerima segala amal ibadah kita, mengabulkan segala doa-doa kita, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, memanjangkan umur kita di dalam keadaan sehat wal afiah, serta memenuhinya dengan kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala meluaskan rezeki kita yang halal, rezeki kita yang berkah, rezeki kita yang akan menjadikan kita taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah menutup umur kita nanti dalam keadaan husnul khotimah. Dan mudah-mudahan dengan hadirnya kita di majlis haul yang mulia ini tercatat merupakan salah satu upaya kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dan bukti cinta kita kepada kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga kita nanti akan dikumpulkan oleh Allah bersama orang-orang yang kita cintai, minan nabiyyin was-siddiqin was-suhada'i was-salihin wa hasuna ulaika ar-rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.